tunnet teha sellega. Olenevalt sellest, mida laene ajal ala teadvusest tulla teadvusesse välja ja seal siis mängima hakata. Aga nüüd meie ümber keskaja kultuur oli väga jälgis seda, mis avalikus ruumis on nähtav. Need sümbolid pidid kõik sulle pidevalt tuletama neid asju meelde. Nüüd, kui te lähete tänapäeval, mul oli see esimene niisugune ebameeldiv mulje, kui hakkasin läänes käima, et enne jõulupühi oli tänavad täis viis nurki. Ma küsisin ühe käest, aga kus Sirp ja Vasar on? Kui me hakkame ühte sõnumit reklaamima vastand sümbolitega, siis mõjub see sümbol, mitte see jut, mis sinna juurde räägitakse. Näete, kui salakavalalt see käib. Sa võid imet teha sellega. Olenevalt sellest, mida lapse pulga voodisse pannakse, et ta veel enne, kui ta midagi taipab, näeb seda. See võib määrata kogu ta elu. See kujutis, mida ta seal näeb. See sööbib talle niimoodi, et see on tal kondi üdi sees ka. See saab põleta raua kaga välja seal. Totaalselt määrab, mis elu on. Niivõrd olulised on sümbolid. Selle tõttu seid sümboleid jälgitakse ja kui te keskaegses Tallinnas käite, siis veel näete neid. Aga keskaja avalikus ruumis toodi inimese ette missugused sümbolid. Pattudest, aga kohe kindlasti ka voorustest. Pattudest räägiti viimse kohtu ähvarduse piltidega, surmapildid, aga kõige üle võimutses ikka mis? Ema lapsega elu hoidmine ja ohvri mõte. Ilma ohvrita pole elu. Avalikud sümbolid mõjutavad. Kui te praegu võtate ajakirjad kätte ja reklaamid kätte ja kõik, mis on, siis alastamatult ekspluateeritakse kapitalistlikus kasvuahnuses, appelleeritakse kõigele meisse, mis meis on madalat. Lihalikku, kõike reklaamitakse kuidagi niisuguse seksuaalsusega seoses ikka. Olgu auto, mootor, ratas, mis tahes ikka keegi peab seal niimoodi juures olema ja ennast näitama kuskilt kohast, nagu see auto poleski tähtis, vaid see, kes seal kapoti peal ennast demonstreerib. Kas see ei ole ka naiste solvamine, kui, kas naiste rahvas muuks ei kõlba, kui siis selleks, et ostke meie kaupa, eks ole. Naisest tehakse kapitalistlikus ühiskonnas kaup ja kauba reklaamimise vahend. See on solvab lausa. See on mõnitav lihtsalt. Kus on keskaegne daami kultus? Rüütli kultuuris oli kolm kultusobjekti. Jumal kui korra sümbol, daam kui elu sümbol ja kolmas oli kuningas kui sotsiaalse korra sümbol. Need kolm olid austusobjekti. Daam oli kuningast ettepoole asetatud. Naise kultus ja naise kummardamine naisena, emana, eluandjana. Mitte, et mitu diplomit seal on, mis karjääri sa oled teinud. Nii. Sa ei olegi mis või. Nii. Miks me alandame kapitalismis naise kaubaks? Ja paljud naised ei saa sellest aru ja arvavad, et see on vabadus. Ja rikuvad oma elu ja rahvas hakkab hääbuma, kui emadus tuleb välja. Miks meil, me nüüd juba nutame omikust õhtani seda, et meil on negatiivne iive ja inimesed lahkuvad. Aga missugust naise tüüpi meil reklaamitakse? Karjäärinais muidugi. Miks ei ole keskel Madonna lapsega? Emadus, lapse hoidmine. Miks see ei ole siis meil oluline äkki? Ei ole jubedamat kui kapitalism. Ma nõukogude ajal arvasin, et see on kõige hullem, aga nüüd ma tean, et on veel hullemaid asju. Veel hullemaid asju, kus on ainult teatud rahahuvi ja see, kellel teda rohkem on, see läheb lausa hulluks, nagu paistab. Sellel on iialgi mõõd täis, see tahaks ikka veel rohkem,
Ma olen saanud jälgida mõnede uusrikaste arengukäiku, mida rikkamaks saavad, seda ihtsamaks lähevad. Ja kunagi pole mõõt täis. Kui hakati rikkust tegema, siis mis öeldi? Noh, kui mul on juba nii palju, et ma võin rahulikult pühenduda mõtisklemisele ja lugemisele ja kultuurile ja sellele. Kui see hullus haarab, siis ei ole mõõtu enam. Siis ei ole enam mõõtu. Siis on veel ainult see ja mitte mingi muu. Ja siis eemaldub nendest inimestest, et enam ei ole nendega asja. Ja. Täitsa hulluseks läheb see. Seal ei ole nii, et inimene ütleks, mul on küll, aitab. Ei, seal seda piiri ei tule. Vaat see on hävitav maania, mis inimeses endasse haarab. Nii et kõik see, mis on kuldlõikeline, harmoonias, võtame jalgratta. Me võime seda kujundada sedapidi ja teisipidi ja kolmandat pidi, aga mis peab jääma? Kaks ratast ja need kaks ratast peavad olema ühe joone peal ja need kaks ratast peavad olema ümmargused. Väga originaalne oleks ju kaheksakandiline jalgratas. Mõelge, kui põnev oleks sõita, ikka palju huvitavam ikka kui muidu. Nii. No natuke raputab ka mis sest. See on uus trend. Nii. Sotsiaalse olendina inimene on see trendi ahv. Ütle, et midagi on moe, seda liikab omal kõrval, estad ka ära. Nii. Sest see on praegune trend. Ja kui sa küsid, aga kui homme on jälle kõrval estadega, mis siis saab? No siis jälle ärimehed leiutavad välja, kuidas on võimalik lasta omale panna, aga see maksab muidugi. Kõvasti maksab. Jälle äri käib jälle. Teeme haigete eluviisidega inimesed haigeks. Ja siis ostavad nad ravimitööstuse ravimeid. Siis me ravime neid. Kõik need arstid, need kuus arsti, kes USA's töötasid välja väga odava vähiravimi, kõik on sooritanud enesetapu ja nende töö tulemused on kadunud. Kummaline, eks? Ma nüüd mõtlen. Kolm Prantsuse politseiametniku, kes hakkasid uurima selle Charlie tulistamise tegelike tagamaid. Teile tundus see asi kahtlane. Kõik sooritasid enesetapu. Huvitav nähtus on läänes. Ilmselt said aru oma veast. Ja elasid seda nii sügavalt läbi, et leidsid, et enam ei saa edasi elada. Nii et Nõukogude Liidus oli asi otsesem niimoodi. No, said aukuda ja siis hoiatati ja natukene lõpuks võibolla said natukene vangi pandud, nagu siin dissidentid olid. Läänes on inimõigused, seal ei panda kedagi vangi. No nüüd teatud asjadest pannakse ka. Seal saavad inimesed ise aru oma vigadest ja teevad omale lõpu peale. See on palju humaansem. See lähtub inimese vabadusest. Vatku ilus. Aga sellele jubedusele. Ja ta keegleb sinna päris kiiresti. Ja alles jääb see osa, mis on terve osa. Haige osa hukkub. Ja haiged rahvad hukkuvad. Terve osa jääb alles. Need on need, kes elavad loomuseaduste järele, kes austavad looduse ja kosmilisi seadusi. Kes tahavad oma elu viia harmooniasse nende seadustega ja on nendele seadustele kuulekad, kes ei lase ennast petta valevabaduse peibutustest. Valevabadus on see, et nüüd võib elu hävitada ja üldse kõik, mis tehakse, eks ole. Aga kus on koguse tunne? Kus on aukartus elu ees? Kohuse tunne, kohus. Seda sõna me ei tunne üldse enam. Aga kohused? Kohustest me ei taha eriti kuulda midagi. Aga õigused on kole kallid. Ja kui kristlikus kultuuris oli inimese käitumisviis, mis oli patt ja patt oli see, mis hävitas elu, siis tänapäevane arusaam inimõigustest on mis? Võimalus patustada ilma südametunnistuse piinadeta. Vahkus on see saladus. Religioosses maailmas inimene, kui teeb valesti, siis ta saab aru ja tal on süüme piinad. Patu kahetsus.
Aga kui me ütleme, et pattu pole olemaski, sul on inimõigus juua, laberdada, litsi lüüa, tappa, no kõik, kõik, narkootsikumi, kõik, perekonda lahutada, lapsed sinna jätta, sul on õigused. Enam ei ole pattu, õigused on ainult. Kas te näete, kuhu see viinud on meid? Küsimus on praegu Eesti rahva elus või surmas. Kui pööret ei tule ja see praegune jätkub, siis on lõpp. Või jäävad väikesed saarekesed, kus saadakse vabadusest teistmoodi aru, et see on kohustus ka. Kohustus hoida elu. Kohustus hoida neid teadmisi aru saamu, mis tagavad elu säilimise ja elu hoidmise. See tõttu albu asju ei maksa vaadata. Aga kuidas sa pääsed? Üks kõik, kus sa silmad pöörad, saad sa jälle lataga vasta silmi. Hoidke oma mõttes auväärseid kujutelmi. Antiikajal ajal oli see teadmine, et last ootav naine vältis inetuste nägemist ja vaatamist ja kirjanduses kohtame sellist lauset, et ta hoidis ilusate inimeste ligi ja vaatas neid, sest ta ootas last. Mina kohtusin kord noore daamiga, ma ehmatasin ära, kui ma ta silmi nägin. Ma siis kuulge, et see ei ole harilik asi, et kus te need silmad said? Kaks niisugust suurt, nagu õigeusu kirikus ikoonidel on Kristus ja Neitsi Maarja. Ta ütles, jaa, kui ma ema mind ootas, ta oli õigeusuline ja iga päev palvetas kirikus Jumala ema ikooni ees. Ta sai lapsele need silmad. Palun. Vaat niimoodi on ka see füüsis mõjutatav. Aga kujutage ette, kui vastupidi midagi. Kui me oleme enne sündi juba traumeerinud selle vaesekese, kes veel ei teagi midagi, mis temasse juba on pandud. Last ootav ema laulis oma lapsele, vestles temaga. Ta elas juba nagu suhtles, eks. Ja ilusad asjad. Nii, mu jutt läheb liiga pikale, kas on täiendusi, vastuväiteid, küsimusi, juhul kui ma oskan vastata. Vapper auditorium on täna. Tavaliselt on mehi neid, kes jalga lasevad, aga naised püsivad. Ja teie püsite naised. Ja teil püsib elu.